Мы дети твои, Россия. Афтӕ хуыйны спортивон акци, кӕцы сарӕзтой абон Дзӕуджыхъӕуы 38-ӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны. Уыди дунеон чемпионат футболӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы боны кадӕн арӕзт. Сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Рӕвдауӕндоны хицаумӕ ма ис хъуыды сӕрды велосипедтыл дугъ саразын. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый хорз ахъаз уыдзӕн фӕсивӕды спортивон хъомыладӕн. Алы аз дӕр мах бӕрӕг кӕнӕм сӕрды ацы бӕрӕгбон. Мӕ вӕййы тынг цымыдис. Ныййарджыты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы, сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Ныййарджытӕ сӕхӕдӕг фӕзӕгъынц нын, цӕмӕй скӕнӕм ахӕм бӕрӕгбӕттӕ, цӕмӕй сӕ арӕхдӕр кӕнӕм. Ӕмӕ мӕн рауайы тынг рӕсугъд. Мӕнӕ уӕхӕдӕг куыд уынут, афтӕмӕй тынг рӕсугъд нын уайы нӕ бӕрӕгбон. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы се ппӕтӕн дӕр, ныййарджытӕн дӕр, сывӕллӕттӕн дӕр, цӕмӕй уой ӕнӕниз.